Góðan daginn, hérna erum við skemmtilegt grill frá Weber, þetta er Pulse 2000, þetta er rafmagnsgrill, þannig að við erum hvorki með gas eða kol, þetta er svona skemmtileg nýjung frá þeim, með tvö aðskilin hitasvæði og hér er líka skemmtilegt með þetta grill að það er innbyggður kjöthitamælir sem tengist við appi, fylgja tveir kjöthitamælir hérna með, það er svona þræðir og getur bætt tvind viðbótar, þannig að ef við erum til þess með kjúkling, fisk eða þess vegna lamb, og getur verið með kjöthitamælir í hvort kjötréttin fyrir sig og fylgst alltaf með kjarnhitanum. En auðvitað erum við fleiri tegundir frá Weber ásamt öðrum framleiðendum, þannig endilega kíkja til okkar eða á husa.is.